Shwa auta ekero toko yachaga korwa soboga tagati ibo mocho bosongo ekero rituko lia rero aboroki wabanyariko bagosieka chiskuru na koira nanka asomutimo komoke asetamu ya kabere bona bonchoria korwa sekta yo bosombi nigo besokirie na korera rigori rinene ria maguta nyora maguta ya petroli ne diesel na nyartko bakago kino botko bokiera rero maega yekiombekeria gia EPRA Energy and Petroleum Regulatory Authority komentari igoririe petroli goikase kerengo gechilingi emeronge bere nigo boigo bakwanire igoro yo goichorerana wechigari asubuga tagati bumucho bosongo asamarieta nengoro kwandru isaboke egentongo kwana zeri tukoria rero ntobwato bokongo bwechigari amaguta mentire abana baito igori rya kinire igoro etoko sabe serikali nyondi rya rwanja eira ni amaguta nsepi erikire gento geto so uchumi edo ya Kenya eraro kana buya one ntwa bantu ba matatu etokorera kwa sababu twasinyu kobeka na abiria chigari ime egeto sabe serikali yanga eri ya mangana ayu na inde bamanyanga kya bantu bakitobona ntako batimu ati amange toko saba omorembobe bana ri urusiro kurwotamba dokumenti nebe yakongire mono abana bona basumbukira abana baproject abana komende rukibeze saguria maguta serikali yari wanja tokeri gakia maguta ebintu byakongire mono ndagere yakongete kerege abana abasumbuete titukoria rero bonjorio bakongete chigari chiburte saguria maguta amende mono abata bara abange bone chibesa mbabwati uchumi umire bone toke chikoma mono so mugambeta kero